Pini a-video lake chethan nam sinang KineMaster watermark avepin kosonlo, te kosonsi ke-downloadpo labangso aphuthak. Lasi nanglitum jongsi subscribe krelang pute labangso channel subscribe noi lapen te bell icon along theng iknoi, kaprek a-video ta notification longji, kelongji aphan. Te kechengcheng nangli Chrome browser along damra, Chrome browser along ra search bar along damnoi, ladak revdl.com pu ingpunoi. Laso website ingpunoi, laso website jongsi nanglitum chini pulo tangte ladak video link along sitame do, lasi nanglitum laso video link along sitame longdamji, laso KineMaster watermark kave nanglitum download longji. Lasi labangso video asapso dingchet tahai sitame nanglitum kecheng pen kejut nanglangnoi, laso a-process kosonsi ke-downloadji ma labangso aphuthak. Lasi KineMaster henlo application, editing application kemenailo, lasi KineMaster watermark jongsi do pulo tangte asapso mane video channel ta YouTube channel le do pusitame watermark kave pen prekchet, lasi nanglitum watermark kave abang le nanglitum che-download noi. Nanglitum jongsi KineMaster already kedotang pulo tangte labangso a-KineMaster abang uninstall det ra, la non labangso video along nanglitum langra labangso a-KineMaster abang le download noi. Lasi neli nanglitum aphan KineMaster watermark kave abang nangpaklangpo. Lasi editing kadokave a-system abang, kadokave abang ke nanglitum along hala kedotang KineMaster labangso atenglo. Lasi muthe hala abang ke watermark do, la non abang ke watermark kave. Lasi nanglitum abang ke watermark kave abangsi kenangji. Lasi non abang ke damlonang media and video pu along damnoi, nangli dak dam-erlo pulo tangte ladak KineMaster a-APK longpo, athak nang ingdoinoi. Lasi nanglitum ajirpo atum jongsi labangso KineMaster watermark kave a-APK nai downloadji pulo tangte labangso video share noi lapen te than noi, KineMaster lahenlo pro lo. Lasi nanglitum la KineMaster Pro jongsi kenam pulo tangte ladak penang ana tangka nai, lasi tangka masi chikhoros aning hangpo, lasi nanglitum tangka khoros nangnepin pen nanglitum KineMaster download longpo. Lasi athak ingdoinoi, lahenlo KineMaster Pro a-APK lo. Lasi nanglitum athak anat ingdoi thutha. Lasi nanglitum ajirpo atum sitame lapuson KineMaster watermark kave aning hang pulo tangte labangso video share tha. Lahenlo, lahai picture along nangli click masi click nangne, aber si non neli nangpaklangpo. Haladak henlo nangli ke-click nai, lahai abang ke nangli click masi click nangnelo lahai picture abang ke. Lasi non abang ke click nai abang ke go to download page, ladak go to download page along nangli click-etlo pulo tangte ladak download unlock pu ladak abang laso application abangsi nangli kopine nangpo. Original along jongsi nangli click dam pute watermark dokokpo, lasi dak OK click, OK click-etlo pulo tangte la non che-download bomlo. Lasi nanglitum laso apot download-etlo pute akaprek application mate hala nanglilong kedo KineMaster laso kangpu lason thotlo lapen te hala abang ke watermark do, la abang ke watermark kave lalo. Lasi nanglitum ta che-download thekpo pusi ning thelo, lasi non neli download-etlo, lahenlo KineMaster lo, lasi watermark kavelo, and nanglitum